à tous, nous sommes le vendredi 12 novembre. Eta le 12 novembre tou la, bienvenue dans le journal. Au sommaire de votre journal. Kafouyaz, mauvaise communication au gouvernement. Enn pe dir pou ena lekol, enn pe dir pa pou ena lekol. Nous avons rencontré la ministre de l'Éducation pour essayer de comprendre, be, ki'nn arive dans le reportage. Nous allons recevoir sur notre plateau, plato, li dir plato, un expert pour nous parler de la gestion de communication dans les différents ministères. Alison Moutien a été à la rencontre d'une personne testée positive au Covid. Mon Dieu, il nous ramène ces images. Le bon deal vous sera présenté chaque semaine par Pounani Gontran. La météo vous sera présentée, pas par moi cette fois-ci, parski mo pa kapav kouma dir toultan bat sega, mo mem sante, mo mem fer tou, mo pe prezant zournal. Ce sera présenté par Christelle Smith cette fois-ci. Et nous allons terminer par notre info inutile. Mais pour tout de suite, la fausse pub. Bann ti mesan touris bad girl pe rann ou lavi dir, ou pe anvi repran an me ou lavenir, abe vinn zwenn nou pou nou contactless defense program, a demonstration. Leave me alone! Don't touch me! Ayla, si ou anvi pran ou lavenir an me, kontakte nou sur le 06 06 06, mo redir 06 06 06, mo redir 06 06 06, call me. Anou fer enn ti recap, enn ti vwayaz dan le pase. Alor, lor mo papie inn ekrir, le 18 mars 2020, notre ministre de la Santé ti vini pou anonse ki pena okenn kes Covid. Zot rapel sa? Kelke minit pli tar, nou Premie Minis vini ek li, li vinn anonse anfet ke ena trwa ka. Bon, nou panse ki se lane dernier ki kouma dir, wi, on a appris de nos erreurs du passé. Non, parski mardi dernie, le 9 novam, alor nou Premie Minis par interim inn vinn dir pa pou ferm lekol. 15 minit pli tar, lakras pa'nn gagn letan sek, minis Ledikasion vini vinn dir, anfet, nou pou ferm lekol. What? Alor nou, nou anvi, kouma dir, al gete, al sey konpran kot sa kafouyaz la sorti. Reportaz. Madame la ministre, bonjour, vous êtes en direct de Pop TV pour cette interview exclusive. Nou ti anvi konpran ki'nn arive, kifer ti ena de son de cloche. Alor, normalman, li normal ki gagn de son de cloche, sirtou bann laklos lekol, parski enn laklos, normalman, li an re miner. Letan ou sonn li, ki, be, enn sel son laklos, kouma li pou fer sa son laklos la pou dimoun tande? Fode li fer kiting, kiting, kiting. Oubien enn gro laklos fer kotong, kotong. Me bizin ena de son laklos. Si pena de son laklos, kouma ou pou fer pou tann sa laklos la? Li pa normal. Non, non, ok, madame la ministre, petet mo reformil mo kestion. Wi. Seki mo pe rod fer ou konpran, se kifer inn arive enn parti inn dir pou ena lekol, enn parti inn dir pa pou ena, ou vinn dir lekol pou ferme. Eski Premie Minis li kominik zis avek ou, li pa kominik avek Premie Minis par interim, ki'nn arive? Non, anfet, seki'nn arive, li sinp. Kan mo met sa mask la, dimoun pa konpran ki mo dir. Mo montre ou. Get par exanp, mo pe dir ou, ki manier. Non, anfin, madame la ministre, la ou pe koz dousman. Parski, non, mo ti pe koze tou sa letan la. Le problem, se ki sa mask la, li telman protez nou, ki pa tande ki nou dir. Me mo panse li inpe normal. Donk, mo'nn pas sa kominikasion a tou lemonn. Le Premie Minis inn koz avek mwa, nou'nn koze e nou'nn dir ki pa pou ena lekol, nou'nn fini kominike avek tou lemonn, me mo mask ti lor mo. Se koumsa ki ou pa'nn tann mwa. Non, me ou pe badine la. Me non, se pa enn badine, mo fek montre ou la. Ok, ki ou pe dir, pa bizin port le mask? Mo montre ou. Me non, mo pa pe dir sa, me mo pe zis dir ou ki, anfet, mo'nn pas enn kominikasion ki kler. Dayer, kan ou anvi gagn linformasion par rapor a ledikasion, kisannla ou bizin ekoute? Minister de Ledikasion. Kan ou anvi manz boulet, eski ou al met lake kot marsan roti? Non, parski ou anvi manz boulet. Donk, kifer ou al ekout toutotour ki pe dir? Ekout zis seki Minister Ledikasion ena pou dir. Lezot dimoun, les zot. Nou, nou kone ki nou pe dir. Nou pe dir ou pena lekol, ou pa bizin get seki lezot dimoun pe dir. Apre zot mal tande, mo responsab de seki mo dir. Mo pa responsab de seki dimoun konpran. konpran, ou konpran ki mo pe dir, oubien mo'nn koz tro vit la? Oubien mo mask, parski mo mask ti anba la, zot tande. Wi, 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 anfin, dakor, mersi boukou, madam la minis. Je vous en prie. Tou dimoun inn tande la, li bon, pa la, la zot pe tann, la, ki la zot tann mwa. Parski ou kone kanmem, zot konpran. Place à présent au moment que vous attendez tous. Alison Boutia, nou reporter sans frontières, ki'nn al get enn dimoun ki ena Covid. Alison, bonsoir. Bonsoir, Vincent. Non, pa Vincent sa, Lydia. Lydia, ki ou pe fer laba? Ou pa gagn drwa fer tousala ou? Non, Alison, bann la inn get mwa pou vinn fer zournal parski patron pa la. Lydia, deza ou pa konn fer meteo, ou pa konn koze, me ki ou pe fer laba? Ou trouve ou pa pou gagn lapey la? Non, non, bann la ki'nn dir mwa fer sa. Be, fer ou travay, Alison. Nek dir mwa ki ou'nn remarke kot sa dimoun la. Savedir ou Lydia, ou dir mwa al get enn dimoun ki ena Covid, savedir mwa, mo bizin fer lake, gagn Covid, revinn met sa ar tou dimoun dan biro, ou krwar li bon la? Lydia, nou pa pe zwe street poker la, nanye la, sa la tanto nou fer sa. Ale, remet sa. Non, me mo pe gagn so, parski mo pa abitie fer sa, pa mo travay sa, mo abitie fer meteo mwa, vit, vit mo dekale. Alison, me nek dir mwa ki'nn arive, sipa ki zafer ou fer ou zafer, Alison, ou pa kapav koumsa. Bon, les mo dir ou enn zafer, Lydia, hein. Dir Vincent, à vous les studios. Oh. Vincent, Alison dir ou à vous les studios. Bon, nou kontigne aprezan, nou retrouvon sa boug la pou Nani Gontran, pou le bon deal. Mo prefer ankor, mwa. Le bon deal de la semaine vous est présenté par eshops.mu, un service de MIPS. Aujourd'hui, dans le bon deal, nous avons à cœur votre palais. Nous allons vous proposer des produits qui vont titiller vos papilles parski zordi nou pou koz convenience foods. Cette boutique en ligne vous propose une variété exceptionnelle de dim sum à faire saliver les plus gourmands, mais aussi les fines bouches. Krwar mwa, matant Claudette ti vinn gout sa kot mwa lot fwa la, mo ser, li nepli oule ale. Me tansion zot krwar zis sa ki ena laba. Non, non, non. Il y a aussi des produits comme légumes surgelés, croquettes, cutlets, wedges. Enfin bref, zot nek ena pou al fer enn letour, zot pou gagn tou seki zot bizin laba. De plus, vous pouvez faire vos paiements en ligne grâce au Payment Engine MIPS san 2 roupi traka. Wi, mo'nn sort enn sou, mo'nn vinn 2 roupi parski lavi inn vinn ser aster, ok? Et pour le moment que vous attendez tous, wi, pou ena discount. 10 % de remise plus exactement. Kouma fer pou gagn sa? Li mari sinp. Zot al lor eshops.mu ek zot klik sink fwa lor logo eShops et c'est tout. Et c'est juste ça pour avoir 10 % de discount. Quant à moi, je vous retrouve la semaine prochaine pour un autre bon deal par eshops.mu by MIPS, mo pe al manz dim sum. Peace! Eshops.mu, the national digital mall. Nous recevons sur le plateau un expert en gestion de communication interministérielle, Monsieur Ducommunication. Monsieur, bonjour. Bonzour. Ofet, ou kone, avan nou koumanse, mo bizin dir ou enn zafer. Wi. Pa mwa ki soz la, exper gestion de communication interministérielle, tousala la, hein. Hein. Mwa, ofet, mwa, mo Messenger, mwa, me pa dir personn. Me kouma sa pa dir personn? Nou an live la. Hein? Be wi. Be, se pa sa ki mo anvi kone. Nou, nou'nn vinn la, nou'nn pran ou, inn dir ou vini, parski nou anvi kone, me sa kafouyaz la, kouma inn ariv sa? Non, ofet, ou bizin konpran ou. Hein. Mwa, mo Messenger, ok? Wi. Letan mo Messenger, mwa, mo travay boukou avek le Premie Minis. Wi. Premie Minis inn telefonn mwa, inn dir mwa, Misie Ducommunication, wi, vinn enn kou. Mo'nn vini mwa, hein, lerla li donn mwa de lanvlop. Li dir mwa, enn ladan ou bizin donn sa Premie Minis par interim, enn ladan ou bizin donn sa minis ledikasion. Wi. Parski se kominike pou kone ki zafer pou fer ek lekol, tousala. Me sa kou la, sa ler li'nn donn mwa sa la, ou konpran mwa? Sa ler li'nn donn mwa sa la, ankor boner, mo pas devan, kouma dir, lakwizinn. Mo tann loder dite pe donn bal avek, kouma dir, bann bonbon biskwi, ankor bonbon biskwi sa zour la. Mo dir, be, ena letan. Sorry mo koup ou, me kisa ena a vwar avek sa konfizion ki'nn gagne la la? Madam, lapasians se enn verti. Ou kone, ou pena verti? Atann. Wi, donk, lerla mo fini ariv dan, kot mo arive? Mo ariv lakwizinn. Mo rant dan lakwizinn, mo dir, mo gagn letan fer enn dite. Mo asize, mo bwar mo dite, mo poz mo de lanvlop la devan mo lizie koumsa. Pou li devan mo lizie, devan mo lizie. De lanvlop la devan mo lizie, hein. Wi. Li ti devan mo lizie pou mo pa perdi. Met devan mwa koumsa, se kwa Sanjay vinn koz ar mwa. Ou pa le krwar Sanjay nek bat ar mo tas dite, zet sa lor enn lanvlop ladan? Non. Wi. Lerla. Be, lerla letan li zet sa lor enn lanvlop ladan, sa bout la li enn espes vinn galimatia. Sa kou la, mwa, mo dir, eh, mo smart, mwa, mo smart, mo smart, pou pe se la, bizin smart sa. Smart, smart, smart. Mo vinn vini, mo met li devan lafenet koumsa la. Ou pa trouve, mo fini trouve enpe kouma dir ki'nn ekrir, mo nek inn pran enn plim, mo nek inn reekrir li koumsa la. Mo reekrir li, mo dir, ladan de lanvlop la, enn ladan bizin bon, non, enn ladan pou bizin apepre, pou bizin donn bon nouvel. Lerla mo al donn enn minis ledikasion, enn mo al donn premie minis par interim, la mo donn zot sakenn de lanvlop la, enn ladan pas bon kominike. Seki mo pe konpran bien la, dan tou sa zistwar ki ou'nn rakont mwa la, savedir ki anfet, se ou fot ti'nn gagn sa konfizion la, la? Non. Non, me kouma sa non? Ou pa'nn finn rakonte, dite inn tom lor papie, tousala, ou'nn reekrir tou, ou pa'nn dir Sanjay inn zet dite la? Zisteman. Hein? Sanjay. Savedir pa ou fot. Wi. Fot misie Sanjay. Wi. Ben, mersi boukou, misie Ducommunication, pou tou bann presizion. Sa inn servi nou grandman, hein. Ben, mersi boukou. Passons à la météo. Hein? Exkiz mwa. Ou pa pe regret Messenger ou? Non. Bann la inn BMD. Non, malerezman. Me fer enn call mo patron, mo donn ou so nimero. Dakor. Korek, pas par deryer, mo donn ou. Ale, dakor. Ale, bye, ale. Sa vye meteo la, depi lot fwa la, mo'nn dir mo pa kontan fer sa, mwa. E aksion! Christelle, pa pe konpran la ki to pe dir. Ena Covid la tou. Les mo met mo mask. Ok. Ayo, pa ti aprann text la. Nous sommes arrivés à la fin de notre journal, mais comme d'habitude, nou abitie donn ou enn ti zinfo initil, kouma dir, avan nou fini. Mo info initil, se sa. Kan de zourit pe akouple, femel la parfwa vinn inpe tro agresif. Lerla mal ourit la, li ki li fer, li tir so kounouk, li avoy ar femel la, li dir, "Hein, trape, fer lezafer tomem." Mo panse mo anvi vinn enn ourit, parski kouma dir, kapav vit krwar, fatige atann dimoun, mwa. Oh! C'était tout pour moi. Je vous souhaite de passer une excellente soirée sur Pop TV. Merci beaucoup. Zot get le zournal, like, share, comment, anfin, fer seki zot abitie fer, simagri, sipa ki zafer. E Vincent, revini, revini. Mo espere to bien, to isi, nou fer twa enn gro bizou e nou rezwenn twa. E kouma li abitie dir, restez fous, c'est comme ça qu'ils vous aiment. Ciao, yaw, yaw, yaw. Mo pa avoy mo papie parski pa bon.